ʻUa pohe tō mātou mau metua, ʻua ʻite te māuiui, mai teie rā. Nō te mea paha e ʻere te māuiui e maʻi, e māuiui ʻorehia te toparaʻahia mai te repo. Terā te reo teie o te hōʻē metua vahine tei ʻere i tāna tamaiti i teie mahana, i muri mai i te hororaʻa fenua tei tupu i ʻĀfaʻahiti. I nā pō nei, ʻua hōʻē ʻo Pōrīnetia taʻatoʻa i roto i te hōʻē ʻōroʻa ʻoitumene pūeu, piri i te tauatini taʻata tei tiʻa atu nō te tāmāhanahana i te mau ʻutuāfare tei topa i roto i teie ʻati. E haere atoʻa tātou i Teahupoʻo, inaha nō te ārai i te mau ʻati i niʻa i te tai, ʻua faʻanaho te Water Patrol Tahiti i te hōʻē puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa nō te hōroʻa i te mau rāveʻa mātāmua roa nō te faʻaora i te hōʻē taʻata e fifi ra i niʻa i te tai. I roto atoʻa i teie veʻa, e pauroa tātou i Raʻivavae, e ʻite mai ʻoutou, e mutumutu noa te rēni natirara i teie fenua, hōʻē atoʻa nō te niuniu parauparau, ʻua riro ei fifi nō te mau fatu hōtēra ʻutuāfare, haʻapāpūraʻa i roto i teie veʻa. E nō tā tātou nei ʻapi tūʻaro, e tāpeʻa mai tātou i te tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻete tei tupu i Papeʻete, te ʻāruʻi ʻau i Tīpaeruʻi, te faʻaineineraʻa tūʻaro pupuhi tei ravehia i Titioro, e faʻahope atu ai i niʻa i te taputo moetai. Hoa here mā, nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō tāpati nei, te hau fenua, te hau nui e te faʻaroʻo, te hui faʻaroʻo, tei tiʻa atu i nā pō nei i te fare tūʻaro ʻāpī e vai ra i Pūeu i roto i teie ʻōroʻa ʻoitumene, piri i te tauatini taʻata tei ʻāmui atu i roto i teie haʻamoriraʻa, nō te tāmāhanahana i te mau ʻutuāfare tei topa i roto i teie ʻati. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te mau faʻehau tūpohe auahi e te mau rima tei turu, nō te ʻimiraʻa i teie nau tino ʻua ao e ʻua pō, tē ʻiteraʻahia mai nā tino e vaʻu, tei tāpaʻo-roa-hia i te repo o te fenua. Tauhiti Tauniua Musan, Thomas Chabrol, te mau haʻapāpūraʻa. ʻUa hōʻē te nūnaʻa i nā pō nei i Pūeu, piri te tautini tei haʻafātata atu i te mau ʻutuāfare ʻati nō te tāmāhanahanaraʻa iho ā ia rātou, i mua i te ʻati peʻapeʻa, manaʻo-ʻore-hia. Te mau taʻata piri e i te mea ātea, ʻaita e hiʻoraʻa, ʻua toro te rima o te here, nō te faʻaitoito i te tahi e te tahi. ʻIa haʻamanaʻohia tātou e taʻata ana, tātou e ʻohipa mātāmua tā tātou e rave, e tuʻu ia rātou i roto i te ʻapu rima o te Fatu. Māuiui faʻahou ʻore. ʻUa pohe tō mātou mau metua, ʻua ʻite te māuiui, mai teie rā. Nō te mea paha e ʻere te māuiui e maʻi, e māuiui manaʻo-ʻore-hia te toparaʻahia mai te repo. E inanahi rā, ʻua tītauhia mai mātou e haere i tāone, nō te hiʻo iāna, e ʻua ʻite mātou iāna, terā nō te mea oti. ʻIa nehenehe tātou hōroʻa tō tātou tāmāhanahana terā ʻutuāfare, ʻia nehenehe rātou e ʻite, e tiʻi nei tō mātou mau ʻĒtārētia atoʻa nō te tauturu ia rātou. ʻA ʻē noa atu te mau faʻaitoitoraʻa nō roto mai i te mau hui faʻaroʻo atoʻa. ʻUa haʻapoupou-atoʻa-hia te mau tino māʻimi, teie iho ā mau faʻehau tūpohe auahi e te mau taiete paturaʻa rarahi, tei ʻohipa mai mahana toru poʻipoʻi tae atu i te ʻāʻahiata mahana 4. I teie mahana, ʻua marū riʻi mai te ʻāʻau, inaha, ʻua hoʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau tino i roto i te mau ʻutuāfare. E ʻua faʻaʻite mai te Atua e tei pihaʻi ʻōna ia mātou, terā mahana, mai te hora 5 e tae noa atu i te poʻipoʻi mahana 4. E ʻua faʻaea mai ʻōna pihaʻi iho ia mātou, ʻua arataʻi ʻōna ia mātou, teie toparaʻa fenua i te hora 11. Nāna atoʻa i ʻiriti ia mātou i terā fare, ʻa tupu mai terā fifi. E i muri, hoʻi faʻahou atu ia mātou e ʻimi. Mai te peu ʻua ʻitehia mai nā tino e vaʻu, e nehenehe nō tō mātou pūai, nō tō mātou rā tiʻaturi iāna, e tāna arataʻiraʻa ia mātou. E ʻia ʻore te ʻati ʻia moʻehia, te hōhoʻa o Robert, Daniel, Lucia, Akiao, Marie, John, Hinatea e Keikilani, tei te mahani 3 noa ana matahiti, ʻo tei tuʻuhia mai i mua i te nahoʻa taʻata. Mea faufaʻa rahi nō ʻāfaʻi mai te mau parau hōhoʻa i roto teie pureraʻa. 2 hora muri mai te pureraʻa ʻoikumene, ʻua māhanahana vetahi, ʻāreʻa nō te tahi, tei roto noa i te uiuiraʻa, e aha mau na te ʻohipa i tupu ā mahana toru ra, ʻa tiaʻi noa atu ai te mau pāhonoraʻa, e haʻamata te mau pureraʻa fētiʻi i roto i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi i teie monirē. Terā, e mai Pūeu, e faʻanuʻu riʻi tātou i Teahupoʻo, e ʻite mai ʻoutou, ʻua faʻatupuhia te hōʻē haʻapiʻipiʻiraʻa faʻaoraraʻa taʻata nō te ārai i te mau ʻati i niʻa i te tai, te fā maoti ra o te hōroʻaraʻa i te mau rāveʻa mātāmua nō te faʻaora i te hōʻē taʻata e fifi ra, 40 rahiraʻa o rātou tei fānaʻo i teie haʻapiʻipiʻiraʻa, tei iritihia i te taʻatoʻaraʻa, ʻo rātou tei ʻāpeʻe-roa-hia atu e Hoanui Atuahiva, tumu parau ra teie faʻaineinehia mai e Aroma Teriʻitehau. Faʻanaho i te mau rāveʻa faʻaoraraʻa mātāmua roa, ʻia roʻo-noa-hia atu te hōʻē taʻata i te fifi i niʻa i te tai, ʻo te fā ia o teie puʻe tau haʻapiʻipiʻiraʻa, arataʻihia e te pupu Water Patrol Tahiti. I te faʻanahoraʻa, faʻanahohia mai e mātou nō teie mahana, ʻoia hoʻi te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa, tauʻaraʻa parau, nō teie tōroʻa faʻaoraraʻa taʻata, i niʻa i te moana. ʻOia hoʻi mai tā ʻoe e ʻite ra e mea rahi te mau feiā hōrue nō Teahupoʻo nei, tei tāpapa roa mai te faʻanahoraʻa. Feiā hōrue tuiroʻo mai iā Vahine Fiero, Matahi Drollet atoʻa te tahi, mātauhia ʻoia i roto i te mau ʻare rarahi i Haʻapaʻe. E noa atu ʻua ʻitehia tō rātou ʻaravihi i roto i te ʻohipa hōrue, nehenehe te tahi fifi manaʻo-ʻore-hia i te tupu mai. ʻA tau ʻāvaʻe i teie nei ʻua faʻaruru vau te hōʻē ʻati, i reira vau te ʻiteraʻa, e mea tītauhia e faʻaʻāpī te ʻite nō te faʻaoraraʻa taʻata. Sur quoi savoir faire. E aha te mau raveraveraʻa e tano e rave i mua i te hōʻē fifi, mai teie paremoraʻa i tupu i Teahupoʻo, hōroʻa i te mau rāveʻa faʻaoraraʻa taʻata mātāmua roa. Gestes de secours. I roto i teie haʻapiʻipiʻiraʻa faʻaoraraʻa taʻata i niʻa i te tai, ʻua ʻāmui atoʻa mai te mau ʻaito tuiroʻo i te pae o te hoeraʻa vaʻa, teie mau ʻaito ʻo tei faʻariro roa i te tai, ʻei tahua ʻohiparaʻa nā rātou. Taime rahi tō mātou i niʻa i te tai, e mea maitaʻi, ʻia ʻite ʻoe, te mau raveraʻa faʻaoraraʻa mātāmua roa. Haʻamāuruuru nei au iā Tuki, Jimmy, rātou pauroa tei hōroʻa i te haʻapiʻipiʻiraʻa. E mea faufaʻa roa e mai tā ʻoe i ʻite ra rahi te feiā i ʻāmui. ʻAito hōrue, pata hōhoʻa, feiā hoe, haʻapiʻiraʻa faufaʻa nō te taʻatoʻa. Ça peut servir à tout le monde. Te pitiraʻa teie o te haʻapiʻipiʻiraʻa faʻaoraraʻa taʻata i niʻa i te tai, ʻa faʻatupuhia ai. ʻAita atu tūtavaraʻa, ʻo te hōroʻaraʻa ia i te mau rāveʻa mātāmua roa nō te faʻaora i te taʻata. Mea nei parau tāʻu mea nā ʻāua café terā, parau nei hia, e. Tā mātou ʻohipa pauroa te mau mahana atoʻa, tauturu te taʻata, faʻaora te taʻata. Terā, e haʻapiʻipiʻiraʻa teie tei faʻataʻahia nō te mau taʻata atoʻa, te feiā hoe ānei, ʻaore rā, te feiā hōrue. E mai Teahupoʻo e pauroa tātou i Tuhaʻa Pae mai te fenua nō Raʻivavae, e ʻite mai tātou mutumutu noa te rēni natirara i teie pae fenua, hōʻē atoʻa nō te niuniu parauparau, e fifi teie faʻataupupū ra i te tereraʻa ʻohipa o te mau fatu hōtēra ʻutuāfare, mai tei haʻapāpūhia mai Jessica Doucet, ʻa hiʻo mai. I Raʻivavae tē peʻapeʻa nei ʻo Odile i te mau mahana atoʻa, te tumu, e ʻere te niuniu paraparau e te natireva i te mea pūai i tōna tuhaʻa ʻoire. Nō te pāhono i te mau uiraʻa a te mau rātere tei tāpaʻo mai i te hōʻē piha, tītauhia ʻōna e faʻaātea i te nohoraʻa. Alors, niuniu paraparau, vini parau-naʻa-hia, ko tō tuʻu hake, e ʻuke e haku. I fai vau haere i rāpae i te hake, e ʻimi atu vau e tei hea te vāhi e haku ai taʻu vini. Sinon, haere i te pae tātahi. E te vai ra hoʻi te tahi mau taime, ʻaita roa hōʻē réseau vini. Alors, taʻu puapuaraʻa tāpaʻopaʻo ka ʻia ninaʻa mai te piha i ʻō uka, mea nā niʻa hoʻi ia i te mea i te internet, e, mea tā mail mai e, te réservation. E ʻite hoʻi vau i te reira, te ara i hei hoʻi ia ka hei taʻata i te internet, e te e haere, fai vau i te ai. Nō te mau fatu hōtēra ʻutuāfare, ʻaita hōʻē noa aʻe aveave natireva e niuniu parauparau ʻāfaʻifaʻi, ʻaita atu ïa e ʻimi i te tahi atu rāveʻa noa atu e mea ʻōpanihia. ʻUa rave mātou i teie taoʻa e Starlink, nō tā mātou hoʻi mau ʻohipa, e nō te mau rātere e haere mai nei nā roto i tā mātou hōtēra ʻutuāfare. Tē vai nei ka te tahi mau taʻata, tei niʻa noa rātou te ka haʻanaho ka māna box, ē. Mea fifi ʻaita e haere, mea fifi ʻaita e haere. ʻAhiri e taʻatoʻa e Starlink, nehenehe atoʻa te tahi mau tamariʻi haʻapiʻi e haere noa i ō rātou ra, e rave te haʻapiʻiraʻa nā ʻō nei, nā niʻa noa paʻi te koukou uira. E fifi atoʻa teie e haere roa i niʻa i te mau rātere e tae mai nei i Raʻivavae. Māniania rātou, ʻia amuamu rātou, nō te mea haere nei rātou i Tupuaʻi e Rurutu, tē vai nei te mauhaʻa e 4G, nō te aha paʻi i Raʻivavae nei, ʻaita. Tē tiʻaturi nei tō Raʻivavae e tae atoʻa mai te mau rāveʻa e fānaʻohia e tō Tupuaʻi e ʻo Rurutu i ō rātou, rāveʻa atoʻa nō te haʻamāhuta atu ā te fāriʻiraʻa rātere, e nō te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa i teie fenua ātea. I mua i teie fifi nō te rēni natirara, e ʻere anaʻe te fenua nō Raʻivavae ʻo tē faʻaruru nei i teie fifi, tē vai atoʻa nei vetahi mau fenua ātea, mai iā Rapa e tē vai atu ra. E mai Raʻivavae, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei nō te haʻafaufaʻa i te parau nō te tūʻaro, e hiʻo mai tātou i teie nei te tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, tei tupu i Papeʻete i roto i te mau māʻona nō Tahiti, e nō te fenua Taratoni, te ʻāruʻi ʻau tei tupu i Tīpaeruʻi ʻa Mahana pae ra i Maʻiri, te faʻaineineraʻa nō te tūʻaro pupuhi, tei tupu i Titioro e tae noa atu i teie faʻaineineraʻa, i teie taputo moe tai, tei mai te haʻapotoraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa Oriano Tefau e ʻo Désiré Teivao. I te pae nō te tāoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, e ʻere i te umeume nei i roto i te pupu nō Tahiti e nō Taratoni. E fārereiraʻa teie nō te faʻaineine i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifa, i roto rā i teie haʻutiraʻa, ʻua tūpaʻi te pupu vahine nō Aorai i te pupu Mondan, i niʻa i te hōʻē taiʻo e 98. ʻAreʻa rā nō te mau tāne, ʻua ʻere te pupu nō Excelsior i tōna pārahiraʻa nō te tītau i te haruraʻa ʻāuʻa nō Farāni, ʻua haruhia mai te tiʻaraʻa mātāmua i te pupu nō Dumbéa, i niʻa i te hōʻē taiʻo e 69. Tōna auraʻa e ō atu te pupu nō Aorai i roto i te tuhaʻa hopeʻa National 3 i te fenua Farāni. I Papeʻete noa i Tīpaeruʻi Mahana pae i Maʻiri, hau i te 80 fāia, tei ʻau mai te hora 5 i te taharaʻa mahana, e tae atu i te hora 10 i te pō. Tē fā maoti ra te pātururaʻa i te faʻanahoraʻa Téléthon, e faʻanahoraʻa teie nō te tauturu i te mau ʻaivānaʻa, i roto i tā rātou nei mau māʻimiraʻa nō te ʻaro i te mau maʻi ʻāpī, te vāhi faʻahiahia, hōʻē taureʻa tamaroa tei tāpeʻa e 6 hora mutumutu ʻore, te ʻau-noa-raʻa, ʻoia hoʻi ʻo Paul Lorzil. ʻUa rau te mau taʻata i ʻāmui mai, te mau māʻona, ʻoia te mau feiā i roto e nā rātou i te mau tāʻatiraʻa nō te ʻau. ʻAore rā, tē vai ra tō te mau feiā nō rāpae mai. E teie te taime e tano nō rātou, e nehenehe e haere mai faito ia rātou i niʻa i te 6 hora nei. ʻAreʻa rā i Titioro, ʻua ʻāmui atu te mau ʻaito nō te tūʻaro pupuhi nō te faʻaineine i te haruraʻa ʻāuʻa o te tupu i te fenua Farāni i teie ʻāvaʻe nō Tītema. Taime atoʻa teie nō te tītiʻa i te mau māʻona nō teie heiva tūʻaro nui nō Pātitifa. I teie hepetoma i muri nei, e reva atu hōʻē pupu i te fenua ʻAuterāria e i Aotearoa, ʻa tae mai i teie mahana nei, ʻua ineine hope roa teie mau māʻona. Te mau mahana, ʻa tahi ra mātou e fārerei hōʻē taʻata faʻaineine mai terā nō Farāni i Roma. E hiʻo atu paʻi e aha te hōroʻa mai, mai teie nei i faufaʻa e faʻaineine. E fāriʻiraʻa hanahana tei tupu inanahi nei te tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā. E mau māʻona taureʻa tamaroa e tamāhine tei faʻahoʻi mai i te mau fetiʻa ʻauro nō te taputo moe tai, tei hoʻi mai nā te fenua Marite. ʻUa haʻapāpū tō tātou nei mau ʻaito i te pūai o Tahiti i roto i teie tūʻaro, te mea e ʻoaʻoahia ra i te taʻata faʻaineine nō te pupu Tini Thai Boxing. E faʻaʻite atoʻa tō tātou mau tamariʻi e tē vai ra te faito, tē vai ra te faito, nehenehe e haere ʻaro nā rāpae. E mea pūai, mea pūai. E nehenehe rā tō tātou māʻona e fāiu. Terā hoa here mā, e tē fāriʻi ra tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia te tāvana nō Tevaiuta, ʻo Teariʻi Temoana Alpha. Tāvana, ʻia ora na. ʻIa ora na nā poro e hā, ʻia ora na Manutahi. Tāʻu uiraʻa mātāmua, nō niʻa i teie nei ʻōroʻa tei tupu i nā pō nei, ʻo tā ʻoe i tiʻa atoʻa atu, mea faufaʻa ʻia faʻatupuhia teie huru pureraʻa? Manaʻo vau e ʻere nō roto noa te taime ʻoto tātou e tano e ruru ʻāmui, nō teie rā taime ʻoto e nehenehe parau e ʻua māere atoʻa tātou teie huru ʻati. ʻua hōʻē mai te taʻatoʻaraʻa, te reira te vāhi faufaʻa, roto hoʻi ra tō tātou paparaʻa faʻaroʻo. Paparaʻa faʻaroʻo Teretitiano, e nō reira, māuruuru maitaʻi te nūnaʻa, māuruuru maitaʻi te hau fenua, te hau metua, te taʻatoʻaraʻa tei ʻāmui mai, nō te haere mai tāmahanahana, e hōroʻa tō tātou manaʻo tae, manaʻo pūai, manaʻo tauturu i niʻa i teie mau ʻōpū fētiʻi tei fifi. Tāvana, i roto i teie huru ʻati, ʻua ʻitehia te hōʻēraʻa o te mau tāvana nō te ʻāfaʻiraʻa i tā rātou nei mau tauturu, ʻo ʻoe atoʻa ʻua tae tino roa ʻoe i teie vāhi ʻati, i te mahana mātāmua i te ʻāʻahiata, e mea tītau iho ā te autaeaʻeraʻa i roto i teie ʻati. Nō te mea, ʻia mana ʻoe i niʻa i teie huru tiʻaraʻa e tāvini te nūnaʻa, te taime fifi, e haere ʻoe i mua, ʻaita ʻoe e haere i muri. Nō reira, te reira nō tā mātou, tāʻu i faʻatupu, e māuruuru maitaʻi te tahi atoʻa mau tāvana, tei tāpapa mai, tō Taiʻarapu Toʻa o te Rā, tō Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā hoʻi ïa, mātou tō Te Vai Uta tei tiʻa atu, nō te haere e ʻimi te rāveʻa ʻia paʻepaʻehia teie hoa tō mātou, e teie atoʻa faʻanahoraʻa i faʻatupuhia i ʻĀfaʻahiti. Tā mātou i rave, e nō te turu noa i teie nei mau tūpohe auahi tā tātou, ʻeiaha tā rātou ʻohipa e mau, ʻeiaha atoʻa rātou e haʻafifihia, ʻua tiʻa mai vau i ʻō nō te reira noa. E māuruuru maitaʻi nō teie ʻaravihi, tō roto mai i teie mau taeaʻe Irvine, e nehenehe parau Gaston Tunoa, rātou, ʻua hōʻē rāua, hōʻē rāua i niʻa i te ʻimiraʻa, tāʻu noa nō te pāruru tā rāua ʻohipa, ʻeiaha e faʻaʻāpiʻapiʻihia. Tāvana, e taui roa tā tāua tumu parau, nō te mea, ʻa mahana pae ra i maʻiri, ʻua ʻāpeʻe te fare Raumaire i te faʻaotiraʻa a te hau fenua, maori rā, te ʻoreraʻa ïa e faʻaʻano i te mau mana e mauhia ra i te mau tāvana, faʻaotiraʻa o tā ʻoutou e ʻore e taʻa maitaʻi, e ʻere ānei? ʻAita vau te reira, tāʻu hinaʻaro ra e parau, e tō tātou hoʻi ra peretiteni o te hau fenua, tātou pauroa e haʻa nei nō te nūnaʻa. Nō roto i te faʻaʻamataʻinaʻa, tē vai ra terā hiaʻai, tō te mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e amo atoʻa te tahi mau mana tei rave-noa-hia, ʻaita rā i haʻapāpūhia. Nō reira, roto i teie tātaʻiraʻa ture e tupu mai nā roto i te ture ʻāveiʻa o tō tātou fenua, e hōroʻahia teie mau mana, ʻeiaha rā e te moni, hōroʻahia te tiʻamāraʻa i roto i te mau ʻoire, e amo mai teie mana. Tā mātou noa ïa e tīaʻi ra. E ʻeiaha tātou e faʻatito ia tātou, ʻeiaha tātou e faʻahuru ʻē ia tātou, e vaiiho hoʻi te faʻaʻamataʻinaʻa, e amo te tuhaʻa, tāna i amo mai ra. E tāna hinaʻaro nei e amo roto i te mau parau mana. Nō te mea, ʻua tiʻa mai te peretiteni o te hau fenua i teie ʻāfata teata, mā te parau ē ʻohipa poritita teie, ʻia vai ara noa te mau ʻoire naʻinaʻi, mai te mau ʻoire i roto i te mau motu, nō te mea ʻua haʻapāpū ʻoia ʻia fifi noa atu hōʻē ʻoire, nā teie noa hoʻi tāvana, ʻaore rā teie ʻoire i tiʻa atu i te tiripuna, e aha tā ʻoe e pāhonoraʻa e parau? ʻAita vau manaʻo ra e ʻohipa poritita noa. Parau-noa-hia poritita, te haʻamaitaʻiraʻa ïa te parau o te nūnaʻa. Te reira te parau o te poritita. E roto i te parau o te parau paʻi tātou, te autahi, te autaeaʻeraʻa, te parau o te tōtiare. Tē hinaʻaro nei te mau tāvana e amo tāna tuhaʻa heiheʻi roa, te taime fifi ʻia roʻo na e te nūnaʻa te tahi fifi. Teie mahana, ʻaita tōna mana i hōroʻahia. Tā mātou e ani ra, hōroʻa noa mai. Hōroʻa mai i roto i te parau paʻi tātou, te ʻōtiʻa o te tāpura faufaʻa a te ʻoire. Te reira, e faʻaara hoʻi ia te hau fenua, tē rave ra mātou terā. Te parau o te tapihoʻoraʻa, te tapihaʻaraʻa. ʻO ʻoe te tāvana nō te Tuamotu, vāhi ātea roa ʻoe. Hinaʻaro ʻoe e faʻatupu te hoʻoraʻa rimaʻī, hinaʻaro ʻoe e faʻatupu, hinaʻaro ʻoe e faʻatupu te parau o te hoʻoraʻa o te rāʻau, te hoʻoraʻa te rāʻau haʻari. ʻEiaha ʻoe e tīaʻi nā Tahiti i hōroʻa mai te mana, hinaʻaro ʻoe e amo, amo ʻoe, teie e mau mana tā mātou e tāpapa nei. ʻEiaha nō te haere faʻatito i niʻa i te hau fenua. Nō te haʻamatara ra te parau o te tāviniraʻa o te nūnaʻa, te piriraʻa o te nūnaʻa e tōna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Nō te mea, ʻua hape noa atu te tāvana, tē vai ra hoʻi te faʻahaperaʻa. Hape noa atu i te raveraʻa, tē vai ra hoʻi mau faʻahaperaʻa. Nō reira, vaiiho tātou te mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te mau tāvana, i roto i tō rātou pūai, tāʻotiʻahia mai te mana, e amo teie mau mana ʻāpī. Nō te mea i teie mau mahana i muri mai, i muri nei, nā tō Farāni e faʻaoti, e hōroʻahia ana i teie mau mana i roto i te mau tāvana, ʻaore rā ʻaita teie mahana, tei hea roa tō ʻoutou, Pauroa te mau ʻoire nō te fenua Farāni e te mau fenua e huaraʻau nō Farāni, ʻua mana rātou i terā. Tātou noa roto i te ao Farāni, ʻaita tātou i haʻamanahia atu ra, tātou mau faʻaʻamataʻinaʻa. Nō reira, e ʻere te aniraʻa nō te haere e faʻatito i niʻa i tā tātou faʻatereraʻa hau. Nō te tauatiraʻa tō tātou pūai. E rave mai te hau fenua tāna, e amo mai te mau tāvana, tā rātou mau tuhaʻa, naʻinaʻi roa roto i tā rātou mau faʻanahoraʻa faʻaʻamataʻinaʻa. I reira te vaʻa e tere. Tāvana, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa, i te tāpaparaʻa mai atoʻa i teie veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi. Terā ia hoa here mā, hope roa teie nei veʻa nā tātou, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou nei manihini, ʻoia te tāvana nō Tevai Uta ʻo Teariʻi Temoana Alpha, ananahi pō e te roaraʻa nō teie hepetoma ʻāpī, nā Vaitiare Nauta e rauti mai tā tātou nei veʻa, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻori a te pupu tuahine nō te tuhaʻa Mehura i te hura tapairu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha.